Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигон. Объекты уавӕр бынаты федта паддзахады сӕргълӕууӕг. Скъуыддзаг цӕуы районты цӕрӕнуӕтты проблемӕ. Ноджы ма иу бирӕфатерон хӕдзар арӕзт ӕрцӕудзӕн Знауыры районы. Куырдиӕттӕ ист цӕудзысты 2 февралмӕ. Россотрудничество минӕварад фехъусын кодта, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуыны фӕдыл документтӕ исын кӕй райдыдта. Абон президент Гаглойты Алан федта хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигоны уавӕр. Объект ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн. Баззадис ма кусджыты ласыны тыххӕй транспорт ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ балхӕнын. Уый фӕстӕ полигон ӕппӕт гуырахстӕй скусдзӕн. Ӕввахс рӕстӕджы Иры хъӕуы кусын райдайдзӕн ног бырондон. Объект арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Йӕ арӕзтад конд цыд дыууӕ хайӕ. Президент Гаглойты Алан абон бабӕрӕг кодта ног бырондон. Уый ныридӕгӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд горӕты администрацийы балансмӕ. Скъуыддзаг ма цӕуы кусджыты ласынӕн транспорты ӕмӕ кусӕн ӕрмӕджытӕ самал кӕныны фарст. Уый фӕстӕ бырондон кусын райдайдзӕн. Объекты фыццаг этапмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдис мӕнӕ котлован йӕхӕдӕг. Мӕ система очистных, мӕнӕ хозяйственный блок, мӕнӕ территорийыл цыдӕриддӕр ис, уӕлӕ дарддӕр. Республикӕйы территорийыл ахӕм хӕрзарӕзт нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы бырондон дӕтты, арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Уым быроны ӕвзардзысты ӕмӕ цӕудзӕн прессгонд хъӕбӕр цардуагон бырӕтты иу хай та ныгӕд цӕудзӕн сӕрмагонд бацӕттӕгонд бынаты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ бырондон зиан нӕ хӕсдзӕн нӕ алыварс ӕрдзӕн. На объекте, значит, три комплекса очистных сооружений, которые не позволят, значит, вот этой воде, которая выходит из территории полигона, которая вся собирается вот на территории полигона, территории котлована. Все эти стоки, они проходят через очистные сооружения и очищаются. Ныронг горӕты бырон ласт цыд Цхинвалы цӕгат фарс цы бырондон сырӕзт, уырдӕм ӕмӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны ӕввахс районты цӕрджытӕн. На эксплуатацию полигона были заложены соответствующие средства, и мы планируем, что в течение там 2, максимум 3 недель этот полигон должен начать функционировать, может, сначала в тестовом режиме, где-то через месяц-полтора, я думаю, уже полностью весь мусор бытовой с города будет свозиться уже сюда. Срок службы полигона как бы рассчитан на 12 лет с перспективой дальнейшего расширения. Вот. Горӕт Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы директор Габуты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног бырондоны уавӕртӕ нӕй арӕзтадон бырон утилизаци кӕнынӕн. Ахӕм хуызы быронӕн та рахицӕн кӕнын хъӕуы сӕрмагонд бынат. Это все вот здесь должно отбираться. Допустим, Хъӕбӕр цардуагон бырӕтты бырондон ӕппӕт гуырахстӕй куы скуса, уӕд бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн проект Цхинвалы цӕгат хайы цы бырондон сырӕзт, уый ныппырх кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Плиты Агуындӕ кусӕгон балцы уыд Мӕскуыйы. Фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашкоимӕ. Кусӕгон балцы рӕстӕджы ма фембӕлдтытӕ уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг Виктор Фисенко, министры ӕххуысгӕнӕг Алексей Кузнецов ӕмӕ министрады ӕндӕр минӕвӕрттимӕ, радзырдта Плиты Агуындӕ. Медиацентр Иры уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг, экономикӕйы кафедрӕйы доцент Тыбылты Азӕйы зонадон куыст Республикӕ Хуссар Ирыстоны территориалон райрӕзты концепци Знауыры районы презентаци. Сӕйраджыдӕр хъусдард здӕхт ӕрцыд хъӕууон хӕдзарады размӕцыды проблемӕтӕм. Презентациимӕ хуынд ӕрцыдысты парламенты депутаттӕ, экспертон ӕмӕ зонадон кусджытӕ, зонадон куыст рауадзыныл чи куыста, уыдон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сомбонмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕймӕгтӕ. Автор йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ чиныджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фарстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕм. Райгуырӕн бӕстӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл Тыбылты Азӕн ацы монографи фыццаг нӕу. Хуссар Ирыстоны экономикӕйы фӕдыл ма мыхуыры рацыд ноджыдӕр цалдӕр зонадон куысты. Если мы хотим вырваться из этой сложной ситуации, в которой мы оказались и после войны, и сейчас, то нам обязательно нужно пользоваться научными знаниями. Должен быть обязательно экономический анализ. Нельзя принимать какие-то очень важные решения, касающиеся государственного развития, развития экономики, развития районов наших, других вопросов. Везде должен быть очень четкий экономический анализ. Чтобы провести экономический анализ, нужны знания, нужна информация и нужен вот такой аналитический труд, посвященный всем этим вопросам. Тыбылты Азӕ ӕрдзырдта экономикӕйы размӕцыд, афтӕ ма фӕстӕзад экономикӕ раразмӕ кӕныны фӕндӕгтӕ куыд уыны, уыдӕтты фӕдыл. Сӕйраг концепци ныммыхуыр кӕныны фӕстӕ ӕрывнӕлдта хъӕууон хӕдзарад раразмӕ кӕныны ӕмӕ республикӕйы районты экономикӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕныны фарстытӕн сахуыр кӕнынмӕ. Парламенты депутат Санахъоты Давид банысан кодта ахӕм зонадон куыстыты ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Вот эти книги мы можем прямо ставить как точки в дорожной карте. Поставили. Вот каждая из этих книг это определенная точка. Вот проведи линию, вот тебе и дорожная карта. Ничего изобретать больше не надо. Хуссар Ирыстоны экономикӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл Тыбылты Азӕ ныффыста 1460 фарсы. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, экономикӕ у рӕстдзонад ӕмӕ алцыдӕр хъуамӕ бафидаргонд цӕуа бӕлвырдгӕнӕнтӕй. Ӕнӕ анализӕй паддзахады экономикӕйӕн сӕндидзӕн нӕй. Дунейы та мах дисы цӕмӕй баппарӕм, уый у ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы территорийыл экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци уадзын. Знауыры районӕн та ӕппӕт уыцы уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ ис. В Знаурском районе тоже есть возможность развития и промышленности, и сельского хозяйства, и энергетики. Там функционировали мини-гидроэлектростанции. Сегодня о них даже никто не вспоминает, но они были и успешно работали. И только Грузия их целенаправленно закрыла, чтобы у нас не было своей энергетической безопасности. Функционировало такое предприятие, как предприятие «Югосталь». Ну, сегодня сложно об этом говорить, но там находится очень большой объем наших природных богатств. Комплексон анализ сты республикӕйы районты экономикон уавӕртӕ алыварсонӕй дӕр сахуыр кӕнын, фадат ратдзысты фидӕны ӕнтыстытӕн раст анализ скӕнынӕн. Ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн нӕ къухты бафтдзысты, цы ӕнтыстытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыдон. Презентацийы ма равӕрдтой Знауыры районы цы 11 фермерон хӕдзарады кусы, уыдонӕй сӕ иуы рауадзгӕ продукци дӕр. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ногазон лӕвӕрттӕ райстой Дзауы скъола-интернат ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ. Политикон парти Иугонд Ирыстоны депутаттӕ ма хъавынц Цхинвалы скъола-интернаты ахуырдзауты дӕр барӕвдауын. Политикон парти Иугонд Ирыстонӕй депутаттӕ ногазон лӕвӕрттӕ бакодтой Дзауы районы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн. Лӕвӕрттӕй алкӕцыйы мидӕг дӕр уыд адджинӕгтӕ ӕмӕ гаджет. Абон уал сӕ ногазон лӕвӕрттӕ райстой 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Нӕ бон куыд сси, нӕ фӕрӕзтӕ нӕ куыд афтӕ райстам ногазон лӕвӕрттӕ, адджын зинӕгтӕ сывӕллӕттӕн, афтӕ ма ис гыццыл гаджет семӕ, Яндекс Алиса, кӕсы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнджынис, кӕсфӕнды сывӕллонӕн дӕр ӕм йӕ бон у фарста раттын, ӕм фарста радта, уымӕн жуап ратджынис. Ахӕм ногазон лӕвӕрттӕ ма байуӕрстой Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн. Ӕввахс бонты ма лӕвӕрттӕ ратдзысты Цхинвалы скъола-интернат ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ йӕ бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр. Знон уыдыстӕм Ленингоры детдоммӕ, абон стӕм мӕнӕ Залы скъола-интернат. интернаты Цхинвалы скъола-интернаты ис карантин, куыддӕр сӕ карантинӕй рахизой, афтӕ уыдонӕн дӕр иууылдӕр сӕ лӕвӕрттӕ сты сӕттӕ ӕмӕ сӕ сӕ 2 боны байуардзыстӕм алкӕмӕн дӕр. Ӕдӕппӕтӕй барӕвдаудзысты 400-йы онг сывӕллоны. Уыдон ног азмӕ сӕйраджыдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц лӕвӕрттӕм. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Цӕрӕнуӕтты цухдзинады проблемӕ скъуыддзаг цӕуы районты дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты бирӕ фатерон хӕдзар арӕзт ӕрцыд Знауыры районы. Уым ма кусын райдайдзысты ноджы ма иу корпусы арӕзтадыл. Районы ӕнӕхӕдзар бинонты проблемӕ куыд аскъуыддзаг кӕнынмӕ хъавынц, уый бӕрӕг кодта Оттаты Алена. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты Знауыры районы цы 100-фатерон цӕрӕн хӕдзар арӕзт ӕрцыд, уый ныридӕгӕн эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ӕмӕ дзы фыццаджыдӕр ӕрцардысты, уымӕй размӕ аварион корпусы чи цард, ахӕм бинонтӕ. Джиоты бинонтӕ 5 азы лӕууыдысты рады, цӕмӕй сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдаиккой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон сын у ӕмӕ райынц сӕ ног уавӕртыл. Бинонтӕн радтой 2-хатӕнон фатер, цӕрынц дзы ӕртӕйӕ, мад ӕмӕ йӕ 2 фырты. Квартира нын радтой мӕнӕ ноябры, в конце ноября ма ну, стал сразу в ту же неделю башыдтӕн сӕрынмӕ аварионный корпусы сӕрдыстам ӕччикӕн-иу 8 осмох. Нишы уавӕртӕ нын джиуӕди бынтондӕр. Тынг стыр бузныг стӕм нӕ хицауадӕй, кӕй нӕ радтой хӕдзӕрттӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕм рады бирӕ цӕрджытӕ лӕууы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ районы ноджыдӕр ма сараздзысты иу корпус. Декабры сӕрӕдтам, мӕнӕн нӕм аварийный корпус уыди, ӕ адӕм иууылдӕр ахизын кодтам, мӕ ма нӕм баззади ноджы 7 хӕдзары. 7 хӕдзар дӕр сты комиссия коллегия кӕй рассматривать кодтой, очередниктӕ чи уыдысты, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр радтам уыцы хӕдзӕрттӕ. Инвестпрограммӕ бахаудта сейчас, мӕ ма нӕм иу корпус сараздзысты, мӕ та нӕм очередниктӕ, кӕдон очереды лӕууынц, мӕ райсдзысты уыдон дӕр Хуыцауы фӕрцы сырӕзӕд сӕ хӕдзӕрттӕ. Цы хӕдзӕрттӕ дзы арӕзт ӕрцыд, уыдонӕн сӕ мансардон хатӕнты дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕвзонг бинонтӕн фатертӕ ӕмӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр 80 бинонты цӕрӕнуатон проблемӕ. Хъуамӕ перегородкӕтӕ саразӕм, дуӕрттӕ джис, канализацияджы кӕронмӕ ссӕуы, донджы ссӕуы уӕлӕмӕ, мӕстмӕджы хъӕуы квадратура сметамӕ гӕсгӕ, проектмӕ гӕсгӕ сараздзысты, сӕмӕ проект дӕр ссӕуы, проектировщик. مثلا мӕнӕ молодой семьята чисто. Допустим, мӕ нуждаются жилье. Ӕуыдонӕн хъуамӕ сит кӕнӕм, рахизӕн кӕнӕм квартирӕтӕ. Районы администрацийы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр архайдзӕн адӕмы цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Россотрудничествойы минӕварад гӕххӕттытӕ исын райдыдта Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕй. Гӕххӕттытӕ ист цӕуынц конкурсмӕ гӕсгӕ ӕмӕ уагъд фӕцӕуы 2 хайӕ. Фыццаг фӕуадзы Россотрудничествойы минӕварад йӕхӕдӕг, дыккаг та фӕуадзынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад хъусын кӕны 2022-2023 ахуыры азты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕм квотатӕм гӕсгӕ ахуырмӕ райсыны фӕдыл. Куырдиӕттӕ ист цӕудзысты ацы аз 20 февралмӕ. Конкурсы хайад райсыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уӕрӕсейаг организацийы сайты сӕрмагонд кабинет саразын ӕмӕ куырдиат бадӕттын. Ӕвзарӕн конкурсы хайад райсынмӕ хуынд чи ӕрцӕуа, уыдонӕн минӕварады кусджытӕ фехъусын кӕндзысты йӕхи сӕрмагонд кабинетыл. В этом году никаких особых изменений нет. Также нам предоставлено 22 места. 22 места. Значит, одно место это ординатура, и остальные места это бакалавриат и специалитет. Кандидаттӕн сӕ бон документтӕ бадӕттын у ӕрмӕстдӕр ахуырады иу ӕмвӕзад ӕмӕ иу дӕсныйады фӕдыл, банысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты райсыны нывӕзты. Абитуриенттӕ ист цӕудзысты 2 этапӕй. Фыццаг этап уадздзӕн Россотрудничествойы минӕварад. Конкурсы дыккаг этап та уадздзысты уӕрӕсейаг уӕлдӕр ахуыргӕндтӕ. Уыдон цӕттӕ сты конкурсы фыццаг этапы кӕй равзӕрстой, уыцы фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты райсынмӕ. Сергей Скворцовы ныхӕстӕм гӕсгӕ квотатӕ адих кӕныны фӕдыл программӕмӕ ацы аз хаст ӕрцыд бӕрӕг ивындзинӕдтӕ. Если раньше, прошлые годы, Мы делали запрос в правительство Южной Осетии, и оно нам выдавало конкретные специальности, которые нужны для республики. То в этом году мы получили так называемые укрупненные группы. Скворцов бамбарын кодта бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ квотатӕ адих кӕныны программӕйыл куыд бандавдзысты, уый. Если прошлые годы нам давали, правительство просило специальность агрономия, конкретная специальность агронома, то в этом году мы получили укрупненную группу, куда входит и агрономия, и все, что касается и сельского, ну, народного хозяйства. Там не только сельского, там и сельское хозяйство, и лесное хозяйство, и горное, да, вот. То есть мы получили укрупненную группу. Бюджетон бынӕттӕм конкурсы сӕ бон хайад райсын у ӕрмӕстдӕр иудадзыг республикӕйы территорийыл чи цӕры, уыцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтӕн. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ацы аз Абайты Васойы хӕдзар-музейы фӕнд кӕнынц 15 мадзалы ауадзын. Уыдоны дзурдзысты ахуыргонды цард ӕмӕ куыстытыл. Ныридӕгӕн дӕр дзы фенӕн ис лингвисты стӕм къамтӕ. Стӕй ма йӕм йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕ цы фыстӕджытӕ фыстой, уыдон. Ацы хӕдзары цард зындгонд ахуыргонд, филолог, ӕвзагиртасӕг, иранист, профессор Абайты Васо. Музей ӕнӕхъӕнӕй ныппырх 2008 азы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ 2001 азы ногӕй арӕзт ӕрцыд. Ацӕугӕ азы культурӕйы министрады къухдариуӕгад музейӕн снысан кодта ног директоры ӕмӕ йӕ разы сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй музей бахӕсгонд ӕрцӕуа ног экспонаттӕй ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат уа стыр ирон ахуыргонды биографи ӕмӕ куыстытӕ фенынӕн. Мы решили здесь открыть именно культурно-просветительский центр. Потому что как дом-музей, он, вы видите, во-первых, сама площадь не позволяет здесь как-то делать какие-то огромные экспозиции и так далее. Да и сам музейный фонд не владеет именно большим, очень многими экспонатами, которые мы могли бы, допустим, предоставлять для наших посетителей. Вот. Ну, к 15 декабря вот все, что нам удалось сделать, вот одну из комнат, значит, этого дома-музея мы посвятили как уголок Василия Ивановича Абаева. Приглашаю, во-первых, всех жителей посетить дом-музей любого возраста, любой профессии. Ис дзы Абайты Васойы стӕм къамтӕ, дунейы бӕстӕтӕй йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕ ахуыргондмӕ цы фыстӕджытӕ ӕрвыстой, уыдон. Фыстӕджытӕ сӕхӕдӕг хъахъхъӕд цӕуынц Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон басгарынадты институты. Хӕдзар-музейы та сын равӕрдтой сӕ халдихтӕ. В Институте гуманитарных исследований есть специальный архивный фонд Василия Ивановича. Там очень много материала, более 100 папок. Вот, оригинальная переписка его со всеми зарубежными, осетинскими, российскими этими учеными, писателями. Да? Ну и вот здесь уже представлены письма осетинских ученых, писателей Василию Ивановичу. Музейӕн ӕххуыс кӕнынц республикӕйы цӕрджытӕ, ахуыргондимӕ зонгӕ чи уыд, ахӕм адӕймӕгтӕ, Абайты Васоимӕ баст дзаумӕттӕ ӕвӕрд кӕмӕ ис, ахӕмтӕ дӕр. Зӕгъӕм, профессор Битарты Зоя ахуыргондимӕ фӕкуыста бирӕ азты. Музейӕн балӕвар кодта чингуытӕ. Адӕмон нывгӕнӕг Хъотайты Григорийы бинонтӕ та къамтӕ, афтӕ ма тюбетейкӕ ӕмӕ халат дӕр. Уыдон ахуыргондӕн балӕвар кодтой йӕ таджикистайнаг коллегӕтӕ. Абайты Васойы хӕдзар-музейы хъахъхъӕд цӕуынц уникалон экспонаттӕ. Зӕгъӕм, поэт Расул Гамзатовӕн цы ӕхсаргард балӕвар кодта, уый. Худ ӕмӕ йӕ нымӕт та стыр ахуыргондӕн балӕвар кодтой йӕ коллегӕтӕ Хъӕрӕсе-Черкесӕй. Собираем мы фотографии, вот именно из его оригинала этих фотографий. Я бы очень хотела обратиться к нашему населению, что если у кого-то есть его фотографии, вот, запечатленные с ним, допустим, или даже, может быть, не с, эти, как его, с их семьями, связями с их семьей, а вообще просто о нем фотографии, да, я бы была рада, если бы нам их преподнесли в музей, чтобы мы потом уже вот этот музей, как домашний альбом, оформили в честь этого Василия Ивановича Абаева. Хӕдзар-музейы дыккаг уӕладзыджы уагъд цӕудзысты фембӕлдтытӕ ӕмӕ тымбыл фынгтӕ. Мадзӕлттӕ райдайдзысты февралы мӕйӕ. У нас великолепные технические возможности. Мы здесь можем показывать и кинофильмы, и видеофильмы, посвященные именно Василию Ивановичу. Ацы аз дзы фӕнд кӕнынц 15 лекци бакӕсын. Кӕсдзысты сӕ зындгонд ахуыргӕндтӕ, паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ, зонадон кусджытӕ ӕмӕ ма Абайты Васоимӕ зонгӕ чи уыд, ахӕм гоймӕгтӕ. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Дзауы районы хур боныгъӕд, бонӕй 1, ӕхсӕвы та 7 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 1, ӕхсӕвы та 7 градусы уазал. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 6 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.